nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni March shata 12 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata ra ta, 14 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan ni Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkam kaja lam lamang hte, buga shiga, hpang jahtum, yungwi shawa mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya, hti na gaw Luka laika daw kaba 11, kaji 29 kaw na 32, shawa masha ni grau gumbawm wa ma ai shaloi, shi shanhte hpe ndai prat ban na amyu ni gaw n hkru ai amyu rai nga ai. Shanhte lamik kumla tam nga ma ai, rai timung, Yona a lamik kumla hta kaga hpa lamik kumla mung shanhte hpe jaw na n rai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, masha ni Yesu kaw lamik kumla hpyi ma ai lam na lu ga ai. Ya dai ni mungkan ntsa, masha nkau mi hpe chye hkap la hkra tsun na matu yak la nga ai. Dai zawn re ai masha gaw, Hparishe ni hte laika ka sara ni lawm nga ai. Karai Kasang galaw dan ai lamik kumla ni hpe n lu hkap la ai. Bai, Madu Yesu hpe Karai a Kasha re ai lam hpe mung n lu hkap la ma ai. Madu Yesu ahkaw ahkang arawng sadang gaw tengman ai, jet ai re hpe mung ningdang n lu hkap la ma ai. Shing rai, Madu Yesu a ahkaw ahkang hpe sakse madun na matu, Madu Yesu hpe lamik kumla madun ya na matu hpyi ma ai. 5 kaba a kan gaw 3 ya tup rawng ai kaw na, bai pru wa ai Yona a lamik kumla kaw lai nna, kaga lamik kumla n nga ai ngu Yesu htan ya wu ai. Lamik kumla gaw Madu Yesu shi si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai lam gaw, lusha gam ladaw a matu, kaja htap htuk dik ai lamik kumla nan rai nga ai. Myit malai lu ai Niniwe masha ni hte Yesu bai hkrung rawt ai lam hpe shadum ya ai rai nga ai. Shing rai, lusha gam ai ladaw ngu ai gaw, anhte myit masin Karai Kasang hpang kayin wa na matu aten re. Yesu tsun ai, myit malai kaba hte galai shai ai wa gaw, myit masin kata galai shai ai nan re. Dai majaw, lusha gam ladaw hta anhte a mara hte n kaja ai lam ni a matu, kup tsup ai myit malai kaba hte Karai Kasang kaw bai nhtang wa ga law. Ya matut na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, hkam kaja lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau wunpawng ni sha ni, dai ni na hkam kaja lam machye machyang madat hkaja la na ten lamang hta mung, sing hkam kaja lam nga hkra, kaning re ai malu masha ni hpe shadawn sharam rai sha ra na, gara hku nga sa ra na ngu ai lam hpe sha, tsun shadum garan kachyan ya mayu ai. Lai wa sai lamang hta tsun sai hte maren, sing gaw hkumhkrang a matu n nga n mai ra ahkyak dik ai, hkumhkrang hkam kaja lam a matu ahkyak ai bungli law law hpe galaw ya ai daw sang langai rai nga ai. Hkumhkrang a matu sing galaw ra ai magam bungli ni hpe anhte yawng chye na loi taw tsun ga nga yang, anhte sha bang dat nna, jan taw ai glucose ni hpe glycogen hku nna kyem zing da ya nhtawm, hkumhkrang hta ra wa ai shaloi, glucose hku nna bai shapraw ya ai. Sha bang dat ai malu masha ni kaw na lu ai vitamin ni hpe kyem zing mahkawng da ya ai. Sha bang ai malu masha ni hpe mung, sing kaw na hkumhkrang a matu tsam n-gun hku nna bai shapraw ya ai. Shara ra hta hkra machyi hkala la nna, sai htaw ai rai yang mung, sai ngap hkra, albumin ngu shamying ai protein myu myi hpe sing kaw na htuk shapraw ya ai. Tsa lu, tsi lu nna byin pru ai n kaja ai gung ni hpe mung, sing kaw na sha jasan jaseng lam hpe galaw ya ai rai nga ai. Sing kaja ai rai yang she, hkumhkrang hkam kaja lu na rai nga ai majaw, kaning re ai lam ni hpe anhte galaw ra na ga ai kun? Madung gaw, lusha koi gam ra na hpe tsun shadum ya mayu ai. Hpa majaw nga yang, sing gaw shi galaw ra ai bungli hpe hkam kaja ai hte lu galaw na matu, tinang sha bang ai malu masha ni hta mung grai madung rai nga ai. Lam ana nang gaw sin n hkam ja, sin ana lu ai masha rai yang, hkam ja lam hte htuk kaja ai hku lusha nga sa chye na, grau nna ra wa sai. Rai yang, sin hkam kaja na matu, gara hku lusha nga sa ra na kun? Shawng de na lamang ni hta mung tsun sai hte maren, koi gam ra ai malu masha ni gaw, sau law ai, jumdwi law ai, jum law ai malu masha ni hpe koi lu ai daram, koi ya na kaja nga ai. Bai nna, fast food ngu ai, lawan ladan rai sha mai daw galaw da ai lusha jahkraw ni hte, sau jaw kangau da ai lusha ni, panglai nga ni hpe katsing sha ai lam ni byin mai ai made koi ya na ra ai. Sin hkam ja rai yang she, hkumhkrang hkam kaja nga ai re majaw, sin hkam ja na gaw grai nan ahkyak la nga ai. Rai yang, sin hkam kaja hkra hkan sa ra ai lam ni hta, tsa lu chye ni rai yang, tsa lu jahpring kau na, shing n rai, shayawm lu ai lam ni galaw mai ai. Tsa ngu ai mung, n kaja ai baw re ngu tsun magang, grau lu mu magang she rai taw ai zawn rai nga ai. Sin hpe jam jau jaw ai hta, tsa gaw ntsa shara hta ngang nga ai. Lu bang dat ai tsa ni hpe sin gaw grai yak yak hkak hkak rai, n-gun dat shaprai jahten ya ra ai. Tsa lu ai aten na wa jang, sin ni hten za machyi wa nna, tsi shamai la yak ai sinhkraw ana byin ai madang de du wa ai. Sin kaw na hten mat ai cell ni a shara hta, cell ningnan ni bai byin na matu, sin gaw n-gun dat, shakut galaw dingyang re ai hpang, cell ni grau law jat nna, sin cancer ana byin wa lu chye nga ai majaw, sin hpe hkam kaja shangun mayu ai rai yang, tsa lu jahkring kau na ra nga ai. Hka yawm lu jahkring kau, sawk sagawn dinglik lam galaw yu ai shaloi, hka yawm lu marawp ai gaw, hkumhkrang kraw kata hta gung labu matsa ni majaw rawng shangun nga ai. Dai gung labu matsa ni hpe sin gaw jasan shaprai ya ai hpe galaw ya ra sha n-ga, hka yawm nan mung sin hpe hkra machyi shangun ai re majaw, hkumhkrang hta gung labu ni chyam bra wa nna, hkam ja lam hta hkra machyi wa shangun nga ai. Dai re majaw, nang gaw hka yawm lu ai masha rai nna, sin hkam kaja mayu ai rai yang, hka yawm lu ai hpe jahkring kau ra ai. Sinbum shanhtoi ana a matu, makawp maga tsi prup tau, sinbum shanhtoi ana kanu ni rai nga ai, A, B, C, D, E ni gaw, sin hpe madung jam jau jaw ai ana kanu ni rai nga ai. Dai ana kanu hpan ni hta na, sinbum shanhtoi ana kanu A hte E gaw, malu masha kaw na kap bra chye ai rai nna, B hte C gaw, sai kaw na, hkum shan kanawn ai kaw na, kap wa chye nga ai. Grau nna, C ana kanu gaw, sin cancer ana hpe byin shangun chye nga ai re. Dai majaw, san seng ai malu masha ni hpe sha sha na, makawp maga tsi ni prup da rai yang gaw, na a matu mung, sin a matu mung, kaja ai lam byin lu na rai nga ai. Tsi ni hpe hkrup mara rai n mai lu ai. Tsi hpan nkau mi gaw sin hpe hkra machyi shangun chye nga ai re. Grau nna, anhte masha law law wa, machyi shagu aloi ali rai tam lu chye ga ai, paracetamol zawn re ai tsi ni gaw, sin hpe hkra machyi shangun chye ai tsi ni re. Dai majaw, tsi hpe sarawun ni a matsun n lawm ai sha, tinang chye hku tam mari lu ai, sarawun a matsun hte hkrak rai n lu ai, tsi matsun n lawm ai tsi ni hpe tam mari lu ai lam gaw, lama mi a matu kaja tim, lu ai ladat n jaw rai yang, grau sawng ai hkra machyi lam ni byin wa chye hpe sadi la na ra ga ai. Sau law rawng ai malu masha ni hpe shayawm sha nna, namlaw namlap, namsi namsaw ni hpe malawng sha ra ai. Sau law ai malu masha ni gaw, sin a matu sha n rai, kaga hkumhkrang hkam ja lam a matu mung, n hkrak ai lusha ni rai nga ai. Cholesterol hte n kaja ai sau ni law taw ai gaw, sin hta sau shajan law rawng ai hpe madung byin shangun lu nga ai. Sin hta sau shajan law wa ai rai yang, Sing gaw dingrun galaw taw ai bungli hpe n lu galaw mat ai rai jang, hkumhkrang hkam kaja lam hta hkra machyi wa sai. Dai majaw, sau grai law rawng ai, grau nna hkam kaja lam a matu n kaja ai sau shalaw bang da ai malu masha ni hpe shayawm sha na, koi gam na ra ga ai. Hkumhkrang ginsup shamu shamawt lam dingrun galaw ya ngau. Hkumhkrang shamu shamawt ginsup lam galaw ya ai gaw, sing hkam kaja lam a matu sha n rai, masha langai asak galu hkam kaja lu na matu, galaw ya na kaja ai lam re ngu ai hpe, masha shagu chye da ga ai rai tim, n galaw byin ai ni she law nga ga ai re. Dai re majaw, asak galu hkam kaja mayu ai rai yang, tinang lu galaw ai hkumhkrang shamu shamawt ginsup lam hpe galaw ya nga ga ngu, tsun shadum garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna buga shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Jesuit daw hpung a Brother Shatai Poi shiga. Lai wa sai March tang 3 ya shani hta, Taunggyi myu mare kaba hta, Hpya Hpyu ngu ai sha kaw na, Tu Nge Raw Yesu ngu ai nawku jawng htingnu hta, Jesuit daw uhpung ni a Brother Shatai Poi hpe galaw la lu sai rai nga ai. Dai Brother Shatai Poi hta, Salang Maran La Awng hte Daw Maw Mu Lai, ya na kasha, Brother Bernard Maran Seng Tu Awng, mumawk, Salang Lahpai Nang Tang a kasha, Brother V.G. Lahpai Laja hte, Sha David Nang Zing Hka Li hte jan Elizabeth Maran Yun ya na kasha alat, Brother John Nang Zing Awng La ni hte gaw, Jesuit daw uhpung a Brother sangkan la ai poi hpe, lai wa sai March tang 3 ya shani hta e galaw la lu sai rai nga ai. Ndai Brother masum hte gaw, ndai Jesuit daw uhpung ni a ginra shara rai nga ai, Taunggyi Hpya Hpyu nawku jawng wang hta e, Come and See hte e English ga chye la ging ai machye machyang ni hpe e dai kaw e, mali ning tup sharin la ngut ai hpang, Brother sangkan hpe la ai rai nga ai. Ndai Brother masum hte gaw, matut nna Indonesia, Philippines ndai shara de e, mali ning matut manoi, theology ngu ai Karai Kasang a hpaji hte e, philosophy ngu ai myit sawn hpaji, hparat ni hpe sharin hkaja la na rai nga ai. Dai ngut ai hpang, shanhte Jesuit jau hpung a laju shara re ai Italy de sa nna, matut manoi jau hpaji ni hpe sharin hkaja la na rai nga ai. Ndai Brother masum hte gaw, Manmaw Sara Daw Ginwang, Mumawk Jau Aseng kaw na, Brother V.G. Lahpai Laja hte Brother Bernard Maran Seng Tu, Manmaw Dinghkawng Awng Ta kaw na, Brother John Nang Zing Awng La ni rai nga ma ai, ngu kabu mai ai shiga hpe shana dat ya lu nngai. Matut nna, Yangon mare kata kaw na, Saint Mary nawku Htingnu kaba hta, Brother sangkan la ai poi galaw ai shiga. Catholic nawku hpung Yangon sasana kaw na, Brother ni marai jahku hpe sangkan jahpun ya sai rai nga ai. Ndai sangkan lu la ai Brother ni marai jahku gaw, March ta 8 ya jahpawt, Saint Mary Cathedral nawku Htingnu kaba hta, ningtau Yangon sasana na ningtau sara daw rai nga ai, Wa Sara Daw Francis Than Tun kaw nna, Brother ni hpe sangkan jaw ya ai misa hkungga hpe galaw woi awn ya rai nga ai. Ndai misa hkungga hta Wa Sara Daw Francis hku nna, wenyi n-gun jaw ai mungga ni hta na, Madu Yesu gaw San Mahte hpe shaga ai shaloi, nye a hpang hkan rit, nga nna ta layung madi shaga ai zawn sha ya, dai ni nanhte yawng hpe mung, Madu Yesu ta layung madi nna shaga ai rai nga ai. Anhte ni n ging dan ai ni rai nga ga ai rai tim, n hpring n zup ai lapran, shi Madu hte rau shi a magam gun hpai na matu, shi a kashu kasha ni tai na, nanhte anhte yawng hpe saw shaga nga ai, nga nna n-gun jaw lai wa ai. Dai jahpawt sangkan la ai Brother ni gaw, nambat langai Brother Joseph Peter Hla Mu Aung, hkawng Brother Elwin Win Tura Jaw, masum Brother Ambrose Chim Mya Pai, mali Brother Michael Raja, manga Brother Thomas Jan Nai Htung, kru Brother Roland Pius Tet Naing Su, sanit Brother Saw Charles Kuku, matsat Brother Michael Hing Htet Aung, jahku Brother Victor Blessing Anthony Jaw Aung ni rai nga ma ai. Ndai sangkan la ai misa hkungga hpe Wa Sara Daw hte rau kabu gara ai hte galaw awngdang la lu sai lam, kabu mai shiga shana ya dat lu nngai. Matut nna, Manmaw Sara Daw ginwang hta ap nawng daw jau ai ni a Jubli hpe e Wa Sara Daw Raymond Sumlut Hkang kaw na woi galaw ya sai shiga. Manmaw Sara Daw ginwang hta sagu rem wa Wa Sara Daw Raymond Sumlut Hkang woi awn let, dai ning Jubli shaning a chyeju hpe hkam la na matu, ap nawng daw jau ai ni a Jubli, Jubilee of Volunteers hpe e galaw la lu sai rai nga ai. Shing rai, ndai Jubli hpe Manmaw Sara Daw Sasana Mai Jayang Jau Ginwang, San Pyi U Nawku Htingnu kaw, lai wa sai laban shani, March shata 9 ya shani hta, ap nawng daw jau ai ni a Jubli, Jubilee of Volunteers misa hkungga hpe galaw la lu sai rai nga ai. Ndai Jubli misa hkungga hpe sagu rem wa Wa Sara Daw Raymond Sumlut Hkang kaw nna, Jubli misa woi awn let, Jubli mungga hte wenyi n-gun jaw ya ai gaw, Wa Jau John Bosco Jangma Munsawng rai nga ai. Wa Jau hku nna Jubli byin pru wa ai lam, Jubli a lachyum hte Jubli a shaman chyeju lam ni hpe sang sang lang lang tsun gam garan dat ya sai rai nga ai. Dai shi na Jubli misa hta Wa Jau ni Wa Sara Daw hte rai yang, Wa Jau ni marai sanit shang lawm nna, dai ap nawng daw jau ai ni a Jubli hta hpung masha ni marai 200 dram sa du shang lawm ai lam hpe e chye lu ai. Shing rai, ndai Jubli hpe ap nawng daw jau nga ai jau mama tara hkaw sara sara num ni, ap nawng sara sarama ni yawng mung, Jubli a shaman chyeju hkam la lu sai lam kabu mai shiga shana ya dat lu nngai law. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shayi, Myin Zai Lumnaw hte yungwi shadang Galang Sumkyi yan mahkawn da ai Hkristan Dinghku ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Pangkang Tuk ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya Miwa mung Shili Kajau ginwang, Ka-u mare kaw shanu nga ai Bulu Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai Lungshawn Kawng Nawng hta shanu nga ai Jidwi Bulu Yaw hte kashu kasha ni yawng Madu Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju hkam la lu mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Myitkyina Jau ginwang kaw shanu nga nna, ya amyu hte mungdan magam bungli hpe gun bai shakut hkawm nga ai Stephen Nawhkum Zau Tu kaw nna, Karai Wa a chyeju hpe shakawn let, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai hte, myit dum nga ai Lungsha Yang Jau ginwang, Ntsi Yang mare na kaji ten rau nga lai wa sai, manaw manang ni rai nga ai, Mashaw Mungdan, Ngalang Gumja, Lamaw Tu Ja, Ginjawng Sut Awng, Dinghpang Gumja Li, Dinghpang Naw Ja, Nhkung Gam Awng, Dabaw Zau Len, Dabaw La Sau, Dabaw La Awng, Yun Zau Bum, Ugan Hkawn Bu, Kanawng Lu Mai, Marip Roi Ja, Jahkawn Mai, Ngalang Hkam Mai, Pinga Hkawn Tawng, Ugan Roi Ja, Hkinjawng Kaw Ja Awng ni yawng du nga shara kaw na hkap madat la lu mu ga, myit dum shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau ginwang, Banggaw Htingnu mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Mangwin Hpyen Yen kyem kaw shanu nga ai Angela Nhkum Bawk Ja kaw nna, Zaubung Jau aseng hta shanu nga ai nu mama ni a ntsa, Karai Wa galoi mung bausi makawp maga ya u ga hte, mama ni grau nna anhte hpung masha ni yawng hpe kasi kaja madun lu mu ga, Karai Wa makam masham lam hta ngwipyaw hkam kaja ai hte gun hpai ap nawng shakut daw jau lu mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau ginwang, Chukuk Pangsai kaw shanu nga ai Salang Yawhan Zinghtung Nawng Lat hte Jan Mary Tangbau Lu Htoi Zin yan kaw nna, an a Hkristan gun dinghku je laning ni jan sai rai nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga let, grau nna an lahkawng a dinghku ngwipyaw wa lu na shaman chyeju, Wa Karai Kasang jaw ya mi ga, hkungran ga shaka jaw ya sai, Muse, Jawng Dung Jau, Wa Jau Tang Gun hpe mung grai chyeju dum ai. ngai hpe chyang me buga de numsa hpyi ten janghtung kasa tai ya ai hkau maran Tu Ring, hkau Kyang Yaw, jan Mwi Haw kaw ni yawng hpe mung, ndang tsun hkra kabu chyeju dum ai, Karai Kasang kaw na n hpaw n ya ai shaman chyeju hkam la lu mu ga ngu, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Salang Yawhan Zinghtung nawng lat hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai Hkristan dinghku ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Ai shi e, nye a prat hta nang hpe chyu, gawhpraw wa rum ten du hkra, saw nga na. Tsawm hkrum ai shaplang e, ru yak jam jau ni hkrung tim, hkawn na prat hpe nang hta chyu, myit dik sai. Dinghku bungli ra ai lam hta rau jang gun ai, ru yak jam jau lam ni hkrung tim, hkawn na makau hta pra nga, dang na makau hta hkawn nga, ngwi pyaw dinghku hpe na, dinghku hta ten sagu, saw htum garai hta maju, Hkristan dinghku tai lu hkra shakut na, makau kru yin hta e, kasi kaja tai lu ai, kyang lai lan la dinghku hpe gaw de na. Dinghku bungli ra ai lam hta rau jang wa ai, ru yak jam jau lam ni hkrung tim, hkawn na makau hta pra nga, dang na makau hta hkawn nga, ngwi pyaw dinghku hpe na. Tsawm htum ai shi e, nye a prat hta nang hpe chyu, gawhpraw wa rum ten du hkra, saw nga na. Tsawm htum ai shaplang e, ru yak jam jau ni hkrung tim, hkawn na prat hpe nang hta chyu, myit dik sai. Dinghku bungli ra ai lam hta rau jang gun hpai, ru yak jam jau lam ni hkrung tim, hkawn na makau hta pra nga, dang na makau hta hkawn nga, ngwi pyaw, hkawn na makau hta pra nga, dang na makau hta hkawn nga, ngwi pyaw dinghku hpe na. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.